tu. Amen, lobiwan, blesi odi. En aki kon miti ala den taa bakaman, gaantangi fu a okasi. Broeder Fabrice, meke Gadu blesi yu tu. Wi e gi Gadu gaantangi na ibi sani, na ala sani. Lobiwan, a de wan switi sani te Gadu kibii wi baka, baka wan wiki wi kon miti baka fu taki abaa a Gadu disi. Un ná kon fu taki abaa mi, sisa Ifne, ma un kon fu taki abaa a man fu man, a kownu fu ala kownu. Wi e gi en gaantangi na a fosi peesi, Papa, mi gi gaantangi na yu, a Tata, a Pikin anga a Santa Yeye. A yu taki a wortu de yu, Gadu, en Gadu, yu na a wortu. Meke taki tide baka a leti fu yu skein abaa wi. A leti fu yu skein abaa wi ferstan, wi tongo, wi ain. Bikasi sondee a leti fu yu un no man go doo. Na so mi e gi yu gaantangi na a momenti ya, Gadu, fu ala den wortu san yu o poti fu kon tapu mi tongo, gi a pipel fu yu, gi a santa pipel fu yu, san o komoto fu a santa buku fu yu, Papa. Mi gi gaantangi na yu fu na okasi, mi gi gaantangi na yu di i fitow mi tide enke wan disnekti fu yu, enke wan uman fu tu boi, wan uman san e wooko na a beligi futu fu te na a beligi ede. Èn mi e daai e luku baka fu den wooko san i be gi mi, efu mi poti den bun. Ma ná mi mu seeka den, Gadu, na yu o seeka den. Ala den di de a baka e kon, ala den di de a fesi e gwe, taki un á mu lolo komoto na a beligi tapu anda fu kai kon a ondoo moo. Ma un o go teke fu tyai kon enke fa a kabiten di i be poti, a gaaman fu wi, a fosi profeiti di yu be poti, Moses, di i be poti enke wan profeiti fu go puu a pipel fu yu. Ya, meke un man wooko enke fa a man ya be wooko. Gadu, mi Tata, mi gi yu gaantangi fu a momenti ya so. Taki mi no sa taki doo mi, mi no sa leisi doo mi. Ma meke a yeye fu leisi, a yeye fu bemoedig, meke abaa na mi. Sal fu mi tongo, terwijl mi opo mi mofo, meke yu wortu komoto na ini, na ini mi denki, na ini mi pakisei, ma a ini yu. Bikasi i taki i gi wi a yeye di e meke i kon sabi ala sani. Na a momenti ya, Gadu, mi e begi yu fu a yeye fu koni fu teke abaa. Wai ala takuu gwe faawe di o wani fu kon koosube na a omgevi ya. Na ini a platform seefi, Papa, ibiwan di o sidon fu aliki wortu. Son leisi wan o kaba en puu na ape. Papa, mi e begi yu, meke a de yu di o teke abaa. Mi e begi yu dati a brudu fu yu manpikin no be lon zomaar. Meke a santa buulu fu yu manpikin wasi wi na a momenti ya fu un de kiin. Bikasi na yu e kibii wi na ondoo buulu. Na yu de a kaakiti fu wi libi. Na yu de a skin fu a skin fu wi baka tide. Papa, wi e gi yu gaantangi o. A Tata, a Pikin anga a Santa Yeye. Gi wi koni moo fu sabi ete, Papa. Meke yu wani pasa. Ala sama di o sidon fu aliki a wowtu ya èn di o aliki en moo lati, ke a de enke wan kaakiti gi den, ke a de enke wan nyanyan di den sa nyan te den bee fuu. Èn meke a de enke wan deesi gi den baa papa, den di abi deesi fanowdu. Èn meke a de enke wan yeepi gi den wan di a fanowdu fu kengi. Son leisi yu abi fu kengi, ma yu á sa taki yu abi fu kengi, yu e si enke i de kaba, ma i no de. Papa, yeepi mi, meke yu wani pasa tide. Na ini Yesus nen. Gaantangi fu yu tu, fu di ná e luku na sma persoonlijk. Gaantangi fu yu tu, fu di e gi paadon. Abi sari ati, baa papa, na a momenti ya. Gi mi paadon fu mi fowtu, fu mi misi. Deesi mi ini se, èn deesi doose fu mi, papa. Ná luku a fasi fa mi de, ma abi sari ati, papa. Den flaka, den doti di e si a mi, gi mi paadon èn wasi den puu. Taki den no sa tapu a wooko fu yu, a wooko fu yu mu go anga fesi. So mi gi yu gaantangi fu di i de a wan di abi fri ati nanga wi, nanga sari ati. Paadon wi fu fowtu. Vergeef en vergeet den fowtu fasi fu wi. Gaantangi fu yu, Abba Vader. A ini Yesus nen. Sabi, lobiwan, a Gadu ya son leisi, te mi kon fu begi en, mi ná e sabi fa fu taigi en no wan taa sani, wowtu á de, mi taki gaantangi fu yu. A soso gi a Gadu ya gaantangi. A gaantangi di yu e gi a Gadu ya anga a aksi paadon, lobiwan, efu i sabi san a e du a ini a libi fu yu. Efu yu e komoto kon gi mi disi, gi mi dati, na yu aksi paadon. Bika i meke wan fowtu de, i mu go aksi paadon fu a fowtu di i meke, meke i pasa abi piisii anga yu. Haleluya. Amen, lobiwan. Wi á o daai langa langa moo. Amen. Luku anga mi na ini a buku Exodus. Exodus, hoofdstuk 33. Ya, na vers 7, wi o teki vers 7 fu go miti vers 11. Baka dati, dan a ini a seefi Exodus ya, wi o tan ete, wi o go na hoofdstuk 34, fu teki vers 5 go miti 9. Èn a lasti pisi pe wi sa teki o de a 28 fu a 24, a hoofdstuk 24. Amen, lobiwan. Ai, den pisi fu a wortu ya wani taki anga mi, anga yu. Later efu yu kande feegete san mi taki, mi o kai en baka, dan yu sa teki en op. Na a 33 ede pisi ya, te yu luku na a tapu fu ya, dan a skrifi ya taki Moses e aksi Gadu fu Gadu go nanga den. Lobiwan, son leisi te yu e go a wan presi te yu e feele, te yu si taki yu á kaba taampu, yu e seke, yu á taampu bun, ma Gadu de ape anga yu. Bigin kai na yu Gadu, kari na yu Gadu, taki anga Gadu, èn Gadu seefi o go anga yu. Bika a man ya, te yu kai en, a nái fika yu noiti, yu sa kwasi en efu yu kai en. Efu yu kon a si en, a ben bali yu taki a sani de yu á mu du en, ma kande yu du en anga yu eigi kaakiti. Gadu ná o saka kon taki anga wi ya moo. Bika te wi o leisi dadelijk, dan yu o si fa Gadu ben e kon taki anga Moses. Ma tide dei Gadu nái saka kon taki anga wi enke fa a ben e taki nanga den sama enke Moses ya moo. Ma a e taki anga wi a ini a wortu, te enke a dei fu tide a e taki anga wi ete. A o kobroiki wan baala efu wan sisa fu taki anga yu, yu mu gi yesi. Bikasi a ini ya a e taki, efu Moses kan si en fesi, a fu tuu a o dede, no wan sma kan si a Gadu disi fesi persoonlijk. Ya, meke u go aliki na vers 7 san a taki. Èn a taki ya so taki, Moses ben span wan tenti dorosei fu a kampu, a ben e span en moi fara fu a kampu. A ben kari en a tenti pe yu kan miti nanga Gado. Ala sma di ben wani aksi Masra wan sani ben e go na a tenti pe yu kan miti nanga Gado. A tenti ben de dorosei fu a kampu. Vers 8. Te Moses ben e waka go na a tenti, ala sma ben e opo tnapu na mofodoro fu den tenti. Den ben e tan luku Moses te leki a ben go na ini a tenti. Vers 9. Fa Moses ben e doro ini a tenti, na so a worku ben e saka kon tapu na doromofo fu a tenti. Dan Masra ben e taki nanga Moses. Vers 10. Haleluya. Ya, vers 10. Te a folku ben si taki a worku ben tapu na mofodoro fu a tenti, den ben e opo tnapu na mofodoro fu den eigi tenti, dan den boigi. Vers 11. Dan Masra ben e taki nanga Moses leki fa a ben gwenti, leki wan mati. Bakadati Moses ben e drai go baka na a kampu, ma en yongu knekti Yosua, a manpikin fu Nun, no ben e kmopo ini a tenti. Amen, lobiwan. Dus a moo yonku knekti fu Moses, en dati de no ben e komoto fu a tenti, lobiwan. Haleluya. A ben e tan ape. Mi anga yu tide, te yu yee a pisi wortu ya, mi á sabi san a wani taki anga yu, mi á sabi san yu wani fusutan, of san yu wani sabi. Ma a man Moses na a man san ben e go na fesi, a mati fu Gado. Ne en ben e go taki anga Gadu gi a pipel Israel. Ma lobiwan, tide Masra Yesus tyai en kon gi mi anga yu, taki u kan taki anga Gadu rechtstreeks, lobiwan. Èn u abi a tenti de, den gemeente pe u e go, u e go taki anga Gadu. Dati wani taki te u e kon miti enke fa u e kon miti ya, u e kon hipi ede na a wan fu taki anga Gadu. Ma a ten ya ben de wan hii taa fasi, lobiwan. Bika a osu de, Efu yu á be doo, yu no be man fu go na ini. So Moses be meke wan kampu. Èn doo seefi a kampu, a be meke wan tenti lobiwan pe a be kan go miti anga a Gado fu den. Yu sabi san e go boven mi fusutan na a pisi ya? Terwijl Moses be e go fu go taki anga Gado a ini a tenti, den sama be e opo taampu lobiwan na den eigi doomofu owktu. Fu te enke Moses go doo go a ini a osu ini. Èn pe Moses e doo go a ini a osu ini ape, da Gado seefi be e kon saka kon taki anga Moses. Da yu be e si wan woluku lobiwan be e saka kon tapu ala a doomofu fu a osu pe Moses be go. Dati wani taki a anga Gado be e taki. A be e taki anga Gado, a be e go aksi Gado sani, èn Gado be e piki en. Gado altijd a be e fika en, ma ala yuu a be fanowdu fu Gado, Gado be de ape gi Moses. So a pisi fu a wowtu ya, a wani taigi mi anga yu. Son leisi yu o si taki yu pastor e go a fesi gi yu anga begi. Son leisi yu nái sabi taki a e go a fesi gi yu. Èn Gado e piki san a e go aksi Gado, anga Gado e taki, a yeye fu Gado e taki anga en. Tide dei mi anga yu e boigi moo, wi abi a seefi gwenti na ape fu wi e boigi. Bika te yu luku, da yu e si taki a Moses ya, a knekti fi en, a baala pikin fi en, èn Yosua, fa mi kan taki en. En dati de, a á be e komoto a ini a tenti. Ala yuu a be de bezig na a osu fu Gado e seeka sani. Ma son leisi, kande u kai wan begi fu u mu begi. A ini wan yuu langa, da son leisi u bigin e fufeli kaba. Angii bigin e kii yu. Yu wani wataa. Ma ya, a sikiifi no wan enkii sani ya taki Yosua di be de ape, a be e nyan ofu a be e diingi. Te wi o go luku moo faawe, da wi o si moo faawe san Moses seefi be e du. Lobiwan, Gadu e piki sama ye. Fa u taampu tide, wi e kai en fu a taki anga wi ete, wi e suku wi Gadu fesi ete, wi e biibi ete, wi e boigi ete na a Gadu ya fesi. Gadu, u no man si en. Ma te Moses be e saka go fu go taki anga en na a tenti, na ape Gadu be e kon ne en anga wan dungu woluku, lobiwan. Wan woluku be e tapu kon. Bika yu no man si a Gado disi fesi, ma yu e sikiifi taki na a mati fu Gadu, ne en na Moses, san anga en be gwenti fu miti ala ten. Èn ala ten den sama be e taampu, te den taki u begi, son leisi wi si pe yu de, yu á man opo yu mai, son leisi takitaki e de, ofu son leisi u a ini wan fasi, lobiwan, begi. Den sama ya be e begi tu, den be e opo taampu, taawan be e opo taampu a pe den de na den doomofu. Den no be e waka go a Moses baka, ma den be e opo taampu èn den be e tan èn den be e begi, lobiwan. Dati wani taki mi anga yu tide wi mu tan boigi gi a Gadu ya, wi mu tan suku san wi e suku ne en. Bika solanga wi e suku san wi e suku ne en, lobiwan, a o gi wi. Wi o go luku saide meke ede Moses be e go taki anga a Gadu ya so. Opo anga mi baka na ini a seefi Exodus ya, na hoofdstuk 34, vers 5 fu go miti vers 9. Haleluya. Ya, a taki so: Da Masra saka kon ini wan woluku. Amen. Masra saka kon ini wan woluku. A tnapu drape nanga Moses. Èn a kari a nen fu Masra. Moses kari a nen fu Masra. Masra ben e waka psa Moses, èn a ben e bari: Masra, Masra, Gado di abi sari ati, èn di e sori en bun ati, di abi langa pasensi, di furu nanga lobi, èn di de fu fertrow. Na vers 7 a taki: Di e sori lobi na dunsu dunsu, èn di e gi pardon fu kruktudu, fu ogridu nanga sondu, ma di e strafu den wan di fiti fu kisi strafu, èn di e strafu den pikin nanga den granpikin fu den ogri di den bigisma fu den du. Vers 8. Ne Moses kini esi-esi, a boigi nanga en fesi go na gron. Haleluya. Vers 9. Dan a taki: Masra, efu yu abi prisiri nanga mi, dan mi e begi fu yu go nanga wi, ala dri wi na wan trangayesi folku, ma gi wi pardon fu den ogri nanga den sondu fu wi. Teki wi leki yu eigi folku. Haleluya. Lobiwan, Moses ben e begi ete. A taigi Gadu taki: Gadu, teki wi baka leki yu eigi folku. Ala dri wi na wan trangayesi pipel. Ala dri wi sondu, wi fowtu. Ma yu na wan Gadu di e lobi wi, di de fu fitow, di e gi pardon. A Gadu di abi genade gi mi anga yu, lobiwan. Lobiwan, leti enke fa mi ben taigi kaba na a fosi peesi na anda. Mi wani puu en moo krin gi yu. Gadu á be kon a ini wan dungu woluku. I misi mi. Ma a be kon a ini wan woluku, lobiwan. A be saka komoto fu hemel, èn a be kon a ini wan woluku. Haleluya. Glori gi Yesus. Èn di a be e pasa, Moses, a be e waka pasa Moses, lobiwan. A be e waka pasa en. Yonso wi o go luku baka fu saide na en baka a be si. Terwijl a be waka pasa, Moses seefi be bigin taki. A be bigin e gafa a Gadu ya. A be bigin akisi Gadu taki fa a kan si a piisii di a abi anga en, fa a sa de anga en, fa a o go anga den. Èn a bigin gafa a Gadu ya. A bigin taki: A Gadu, a Gadu fu ala gadu, a Gadu di abi sari ati, di soi bun ati, a Gadu di abi langa pasensi. Te u yee den e taki Gadu abi langa pasensi, ya, wan fu den peesi pe a skrifi, lobiwan. A Gadu di fuu anga lobi. A Gadu di de fu fitow, di e lobi dunsu dunsu, di e gi paadon na den kruktu du. Dati wani taki, Moses seefi be sabi taki den sama fu a ten de seefi be fowtu. Mi anga yu ya tide u mu sabi taki wi seefi wan fowtuman, wi na sonduman. Ma a Gadu ya e soi u taki a man gi u paadon. Ná si iseefi taki i sondu te, yu á man go a Gadu fesi. Yu á man go begi. Yu á man akisi paadon. Yu á man gafa a Gadu ya. A sani di e switi gi mi, na te a taigi en taki Gadu kon go anga wi. Fa mi o du sabi fa yu o du kon go anga wi? Na te yu o soi u den sani ya so, lobiwan. I begi te i mu go abaa wan gaan sula pe den taki ogii te, yu á poi pasa de, da i taki Gadu kon go anga mi. I begi te da ini wan faya ini i mu pasa. Son leisi den e taki a sama de fi i mu go miti en fu taki anga en, i mu doo uman, i mu doo man. Efuso i no man taki anga en. A kantoo de te i go ne en, yu á mu go ne en so uman, efu i no begi fasi yu e man go. Ma te i kai a Gadu, a momenti yu á be sa taki i be mu begi fasi, yu á be sabi taki i be mu go a Gadu fesi omen ten. A de Gadu seefi di yu o bigin kai en nen, di yu o bigin gafa en, lobiwan. Gadu lobi te yu e gafa en, te yu e opo en nen, te yu e taki fu a bun fasi fu en. Meke mi anga yu de tide a mati fu a Gadu disi, Yahweh Papa. Meke mi anga yu de abi a Gadu fu pasensi. A Gadu di abi langa pasensi. Meke mi anga yuseefi u sa abi pasensi gi na makandaa na wiseefi, lobiwan. Bika Moses be wani Gadu be mu go anga den. Moses be wani taki a taanga yesi pipel ya na fu wi ede, na fu den afo fu wi ede Moses be e go a fesi e begi. Sensi ten na ten na so Abraham be e go e begi. A be e begi gi Sodom anga Gomora, ma a be den sama fu a kondee na den be tyai, na den no be de fu yee fu Gadu. Ma a be tan begi, a begi, a begi fu te enke a be fende Lot puu anga den tu umanpikin fi en, a uman fu a man dati ben fika toon wan sowtu pilari na baka. Na a seefi fasi ya so, Gadu abi sari ati anga mi anga yu te enke a dei fu tide. Lobiwan, a buku ya wan moi buku fu go leisi en, go leisi en baka. Èn yu o si den taa sani di Gadu e taki anga yu. Moses ben wani si Gadu fesi, ma Gadu taigi en taki, mi fesi i no o man si. Ma te mi o pasa, da yu o si mi baka kon taampu. Èn a no ben si en fesi, ma a ben si en baka. Lobiwan, son leisi a ná biibi un nái biibi. A ná fitoow un nái fitoow a Gadu ya. Bika ya so seefi a e taigi yu taki a de wan Gadu fu fitoow. Ma a biibi san yu abi a ini yu, ini a fasi fa yu e si taki yu anga Gadu de, yu e wani Gadu kon sidon da yu anga en taki, i sa invite ai. Son leisi mi ben pasa wan taanga ten, da mi e teki a bangi, da mi poti en a mi fesi, da mi taki Gadu kon sidon kon a bangi ya, mi invite yu. Mi kon sidon meke mi taki anga yu. Ai kon, mi nái si, ma mi sa taki ai kon baka te mi kaba de, te mi opo komopo fu a begi de, mi e fii wan taa fasi. Èn a sani san mi ben e suku, winsi na a seefi dei de mi fende en, ai seeka. Moses ben de so zeker taki efu Gadu ben go anga den na a peesi pe a ben wani, den ben o go doro, den ben o fende a sani. Te i go luku go moo faawe, lobiwan, da na ape a o taigi yu san Gadu du. Gadu teke ala den peesi fu den Kananiti sama. Te i go luku doo na ini vers 10 go anda, da a o taigi yu fa Gadu ben meke taki a ben luku yagi ala den sama de, Ebiniti, Yubiniti, kai kon Periziti sama, a ben puu na a peesi de gi den pipel, a pipel fi en di a ben ferkisi. Amen, lobiwan. Wi e go anga langa, wi o luku even syatu ete na vers 28, lobiwan. A vers 28 ya, te i luku go a tapu fi en, da Moses ben go miti nanga Gado na a bergi na Sinai. Na a vers 28 ya a skrifi ya taki, 40 dei nanga 40 neti, Moses ben de drape na Masra. Ya, a na Masra anga Gadu ben de sama. A no ben e nyan brede èn a no ben e dringi watra. A skrifi den wortu fu a ferbontu fu den ferbontu tapu den plata ston, dati na den 10 geboden, den 10 gebod, lobiwan. Dus Moses ben go miti a Gado disi na Sinai bergi. Na ape a anga Gadu ben abi wan taki makandi, na ape a komoto nanga den 10 geboden, taki no abi bigin ain kii taawan dyarusu na a man noso a uman fu a taawan tapu fu osu fu baala, kai kon, no lespeki mama anga papa. Ala den sani de na ape a Moses ya gwe go teke den sani de tyai kon gi mi nanga yu. Bika wi á be man si Gadu fesi wiseefi, ma Moses, Gadu be gi a kaafa taki en a be piki puu, a taki sama a wani, na dati ai teke fu den wooko, èn a be teke den sani ya tyai kon poti gi mi anga yu enke de, a dei fu tide, a Moses á de ya moo, ma a sani ya fika ya. Dati wani taki Gadu ya de ala ten anga wi. A fika den sani ya gi mi anga yu a baka fu u kan teke den, fu u sa leisi, fu u sa wooko anga den. Lobiwan, go leisi en baka. Ala 34 ya. Da yu o si ala den moi sani san Moses, san a be go teke tyai kon, san a anga Gadu be taki. Lobiwan, tide dei te wi e waka a wan taawan baka, den salufu wan man fu Gadu poti noso wan uman fu Gadu poti. Ná si a sani ape kon wownu. Gadu á poti en de soso kali. A nen efu a libisama poti en de, da na fu soso kali, ma efu a Gadu seefi salufu yu poti de, lobiwan, sama á de fu kon puu yu winsi san. A wortu di Gadu poti tapu yu tongo, yu abi fu sai en èn paati anga ala taawan. Moses be paati en, a á be holi en wawan. Pastor Aaron seefi, a á holi enseefi wawan, a paati en. Omen taa apostel, omen taa pastor, den á holi den fu den wawan. Ma yu abi somen di e holi en, yu mu pai fosi da yu kisi en. Ma a sikiifi ya taki Gadu gi fu soso, èn yu mu gi, yu mu gi fu soso baka, lobiwan. Mi anga yu, un mu man taki anga Gado, a Gado di abi pasensi. Un mu man aksi efu a wan battle wi e go, na wan feti wi e go, un man kisi awinsi a go, un go begi anga wan sisa. Un kai Gado taki Gado kon anga mi. Bika a wooko a no un o du en, a Gado. A gi un a mofu so na tu taki un mu taki. Ma na Gado o du en, un abi fu poti en a fesi. Èn Gado ben tyai Moses go, èn den ben teki a peesi di den ben mu teki. Ya, senti a ben pamisi Abraham taki Kanaan, a kondee Kanaan, na dape a ben o gi den, puu den sama fu Kanani, den Kananiti na ape, èn a ben gi den a peesi de abaa a ini ana. A sani di Gado pamisi yu di e aliki, yu mi sisa, mi baala. Gado de kabakaba fu gi en, ma yu á mu sidon langa yu futu ye. Yu mu wooko ye, yu mu bigin anbegi a Gado ya, yu mu bigin prei. A ná toobi winsi den e taki san e du a sama de, hii dei a de bezig anga Gado. Gado o weli. Gado nái weli, na wan sani di yu abi fanowdu, di yu e suku. Efu yu sa tan kai en anga biibi, lobiwan, yu o wini san yu mu wini. Awinsi san mu pasa. A uman Ana na a ini a buku Samuel. Na ape yu e fende en. A uman de ben tan naki a muur fu te enke a muur ben booko. A ben tan naki, a ben tan kai a Gadu winsi fa en neti ben e lafu en. Di a ben doo na a dei fu Gadu, èn Gadu ben langa a manpikin gi en, Samuel. Èn a ben daai en gi baka na Gadu. Amen, lobiwan. Enke wi á weli fu begi. Meke u luku anga mi baka na ini Mateus. Mateus hoofdstuk 13, vers 36 fu go miti 43. Mateus 13, vers 36 fu go miti 43. Ya, 43. Ya so na Masra Yesus seefi e taki ya anga den man, den bakaman fu en. Ya ede pisi taki so Yesus tyari a gersi tori fu a grasi kon na krin. Yesus na wan man di ben lobi taki anga den bakaman fi en a ini a gersi tori. Ya so a taki so taki, baka dati, Yesus seni a bigi grupu sma gwe, dan a go na oso, dan den man di ben e teki leri fu en kon aksi en taki, yu kan taigi un san a gersi tori fu a grasi ini a gron wani taki? 37. Yesus piki den taki, a manpikin fu libisma na a man di e sai a bun siri. 38. A gron na grontapu. Den bun siri na den sma di Gado e tiri. 39. A grasi na den sma di e waka na didibri baka. A feyanti di sai a grasi na didibri. A ten fu koti den lepi nyanyan na a kaba fu a ten disi. Den sma di o koti den lepi nyanyan na den engel. Vers 40. Leki fa den e tyari a grasi kon na wan fu bron ini faya, so a sa de na a kaba fu a ten disi. Vers 41. A manpikin fu libisma sa seni den engel fu en go mindri den sma di Gado e tiri. Den sa puru ala sani san a meki den sma sondu, ala sani san e meke den sma sondu nanga ala sma di e du kruktudu. Vers 42. Den engel sa fringi den go ini a faya onfu pe den sa krei èn kaw kisi. Vers 43. Ma den sma di bun ini Gado ain sa brenki leki a son te den Papa na hemel o tiri libisma. Suma abi yesi, meke a yere. Amen. Amen. Haleluya. Glori gi Yesus. Lobiwan, Son leisi yu e kisi wantu openbaar a ini seibi. Son leisi yu e akisi omen sama. Taawan e taigi yu taki so wan sani na so. Son leisi a so a e de tu. Ma ibiwan sama ede e taki na en fasi. Gado e taki anga ibiwan sama na en fasi. Disi na a fasi fa Masra Yesus Kristus fu Nasaret ben wani taki wan gersi tori anga den ipi-ipi sama. Dan den man ya no ben koni, mi anga yuseefi mu koni. Son leisi un ben man akisi un pastor, un ben man akisi den voorganger, un ben man akisi te wan sama tyai wan wowtu. Winsi a privé yu sa go, ne yu mu man go akisi. Bika kande a yeye fu Gadu a gi en, ma kande en di tyai en tu, a yeye fu Gadu gi en. Ma kande tu seefi a wan hii taa sama a gi en. Den man ya ben koni, den ben koni, mi anga yu mu kon koni tide. Te di Masra Yesus meke ala den ipi-ipi sama gwe, ne den diipi-diipi go a Masra Yesus. Ne den go akisi en taki, puu a toli ya kon gi wi aki, o Masra Gadu. A pikin fu Masra Gadu, a manpikin fu Gadu, puu en kon aki gi wi. San wani taki a gersi toli fu a gaasi, puu en kon aki. Masra Yesus piki den taki, taigi den taki. A ben e taki anga den baka, lobiwan. A ben gi den a piki baka, èn mi anga yu no o aksi Gadu, Gadu sa gi wi a piki baka. Son leisi yu e kuutu anga yuseefi taki, san na a sani di e pasa ya? Gadu, saide meke a mi a sani ya e miti? Gadu, san wani taki a sani ya? Ma a peesi fi yu de ape e kuutu, a moo betee yu go a yu kini tapu, a moo betee yu akisi Gadu, èn Gadu seefi o piki yu. Bika a piki fi yu á de a libisama, ma a de na a Tata, a Pikin nanga a Santa Yeye. Amen, lobiwan. Yesus piki den taki, a manpikin fu libisama na a wan di e sai a sii. Den sa bun sii na Masra Yesus, na en ben sai a bun sii. Èn a goon, a taki na a goontapu. Den sama den di de a ini a goontapu, den bun sii na den sama di Gadu seefi e tii, lobiwan. Dus mi anga yu tide un mu meke fu un sa de den bun sii. Yu denki taki fa yu taki ya na sii yu o go sai, enke te yu go sai a musoi, dan gaasi go a ini, dan disi go a ini. Na mi anga yu a e taki. Feti fu mi anga yu de bun sii di paandi, taki den no sa lutu wi a makandii anga den ogriwan fu go iti a ini a faya. Bika den ogriwan de fu a feyanti, lobiwan. Ma meke mi anga yu de den bun sii di Masra Gaan Gadu e tii. Ya, anga ala den gaasi, dati na den gaasi, na den takru atiwan di e waka anga didibi, di e wooko gi Satan, a feyanti, ne en na a gaasi, ne en na didibi. Ya, bika a taki wan ten o kon owktu, pe nyanyan o lepi. Pe nyanyan o de fu koti kaba, èn a o lepi kaba fu koti. Ya, èn te a o de kaba fu koti a lepi nyanyan, den sama sa o koti a lepi nyanyan. Lobiwan, a wortu disi na wan wortu san wi e yee ala dei fu wi libi. Den evangelie disi na wan wortu san wi e yee ala dei fu wi libi. Dati na den engel o koti, san Masra o gi opdracht a taki. Disi na san Yesus ben e piki den bakaman fi en, lobiwan. Taki na den engel o kon koti den nyanyan. Ya, èn a o teke ala den tyai go, den gaasi, a o dyunta den kon a ini wan, lobiwan, dati de na fu go boon. Den gaasi e go boon, den takru atiwan, den di á wani yee sani fu Gadu, den di ben e waka e du ogri ogri anga Satan, a taki den o go kisi denseefi. Ya, lobiwan, den sa go kisi denseefi a ini a faya fu. Èn te a ten dati o doo, dan a manpikin seefi du fu libisama, ne en o gi opdracht na engel fi en, na a santa engel fi en, lobiwan, fu kon du a pisi wooko, èn a o de na libi ni anga libisama. Ya, a o de a wi mindii, Gadu de a wi mindii, a o meke taki den engel fi en seefi de a wi mindii. A Gadu disi o tii, lobiwan, meke mi anga yu, te den o kon fu kon dyunta, pe wi á dyunta fu go a ini faya, ma meke u dyunta fu go na a se fu Gadu sei, lobiwan. Amen. Ya. Èn a o de so tu taki, ala den sani di ben de a wi mindii, e meke u ben e sondu, u ben e fowtu, u ben e du sani di no fiti. A de a Gado disi o meke taki den puu ala den. Taki u no sa de a ini kruktu du moo, ma a Gadu ya o meke taki kruktu du, sondu du, Huru du, ala den sowtu du di a feyanti ben tyari kon, a Gadu ya o gi a engel kaakiti anga makti fu prutu den puu èn fingi den go a ini a faya onfu. Lobiwan, efu den fingi yu poti go a ini a faya onfu, yu no sa man komoto na ape. Na ape yu o go de, a taki, anga gaan kei anga langa langa wataa ain anga kaw tifi, na ape yu o abi fu go tan. Ma den wan di ben e libi bun, di ben e du bun sani, na so den o de a benki kiin fu Gadu. Na so den o go e benki e kiin a dei di Masra o kon fu teki en hemel, fu tii goontapu, lobiwan, fu teki en baka. Wi o go e skèin enke a san. Un membe a pisi toli fu Elia nanga Moses di den ben kon gi Masra Yesus kaakiti, fa den ben e benki te sei Masra Yesus koosi ben e benki zodanig. Lobiwan, meke mi anga yu sa de so. Meke a de gi wi taki un yee taki na so. Ma meke a de gi un nownow taki un e si kaba taki san Gadu taki a o pasa. Bika a taki a de leti ya, a sikiifi ya baka taki, te a Papa o kon fu kon tii hemel, fu tii libisama, da den sama den di abi yesi, meke den yee o, den sama di abi ain yu o si. Meke mi anga yu tide na a dei ya, lobiwan, meke un de kabakaba fu du a bun fu Gadu. Meke mi anga yu á de enke wan gaan koko siton a pasi a ini a gemeente gi taawan. Ya, ma meke mi anga yu de wan leti, meke mi anga yu de enke wan yeepi gi wan taawan fu bow a ini en libi fu kon. Meke taawan seefi á de enke wan koko siton a pasi gi mi anga yu. Bika a dei di Gadu o kon fu kon sende a engel fi en fu kon koti, yu o go na a se fu dibi, na ape yu o go tan. Èn a o de wan tyali sani. Enke fa mi e tyai a wowtu ya so moi. A te un luku da un si mi de na anda. Da ala den taawan e pasa anda, lobiwan, wan o man yeepi mi. A ya mi mu feti, a ya yuseefi mu feti fu fende a hemel kondee. Na nownow ya yu mu feti, solanga yu boo e naki ete, a ya yu mu feti. Son leisi a feyanti o tyai sani kon a yu, ma yu mu man begi Gadu fu Gadu taki gi yu. Bika son feti e kon a yu ya tu, na fu tyai yu ede gwe. Ye, ma yu no mu dyombo teke fika gi Gadu. Meke Gadu di feti gi yu. Bika a fasi fa yu e si yuseefi, fa yu e, fa yu santa kisi te a kaba, a ná so yu e si yuseefi, ma na so taawan e si enke taki yu e si yuseefi, ma terwijl ná so yu de. Da a o seti tapu gi yu, a o bigin piki yu futu a doti fu tyai yu e dyowii a tapu. Ma lobiwan, te yu abi Yesus, da a o teke peesi gi yu, da a de Gadu di o yeepi yu. Bika a taki a wan taa peesi baka taki un mu holi doo te fu kaba. A Beibel buku no taigi yu taki feti nanga strei ná o kon, wi á o sondu, wi á o fowtu, no. A á taigi wi en. A taki ala den sani di o kon a o pasi, ma un mu holi taanga, un mu holi doo, un mu tan begi, un mu tan fasti. A momenti te yu si yu baala e fadon, yu sisa e fadon, begi gi en. A momenti te yu baala siki, efu yu sisa, begi gi en. A momenti te yu si a teke wan stap e go a wan falisi se, begi gi en, meke a daai kon kai en, taki anga en. Ma a ná te yu o bali gi en sen, a abi a fasi fa yu mu go taki anga en. A abi a fasi fa yu mu piki en. A abi a sani di a o teke fu tyai kon a ini sama ini. Na fu kon gi yu sen fu didibi yu mu taigi en taki luku, den kon a sama di e taki a e dini Gadu. Ná ligei yuseefi taki nono, a pisi wooko ya, mi be e du en di mi á be sabi Gadu, ma a momenti ya mi kon sa taki Gadu na wan enkii Gadu. Fo Gadu no de, feifi no de, a de a wan enkii, een en drie God. A Tata, a Pikin anga a Santa Yeye. Amen, lobiwan. Dus meke u aksi Gadu meke a go anga wi a fesi a ini ala san wi o go du. Meke u begi Gadu meke a puu den sani gi u, a gersi tori fu Masra Yesus di a fika gi wi ya. Bika Gadu de fu ferlusu wi, a de wan Gadu fu langa pasensi nanga sari ati. Efu a á be de so, a wi á be o sabi den kibii bee toli fi en ya. Ma a meke u kon sabi san o pasa a fesi. A pamisi wi wan sani, lobiwan. Meke mi nanga yu holi taanga. Meke wi á weli. A de gi yu, ma a de gi mi owktu, lobiwan. Haleluya, wi e gi Gado gaantangi, lobiwan, na a momenti ya, bika disi be de a satu wortu san Gado be gi mi nanga yu tide na ini en dei wortu. A tema e taigi mi nanga yu tide taki, meke u begi Gado, meke u aksi Gado, meke Gado go anga wi. Kai en poti a ini a baksi fi yu di yu e go a gron, lai a ini a pasi di yu e go a wooko. Fa wan fuka yu e go wan sani miti wan sama, san yu e go du wan wooko fi di yu e du. Gadu, kon go anga mi. Te wi e taki fu a Gadu ya, da wi e taki fu a Gadu fu Abraham, Isaac anga Jacob. Da wi e taki fu a Gadu fu Moses di be puu den sama na katibo. Mi anga yu á de a katibo moo. Ya. Moses seefi di a be e go fu go teke den sama. Da a taki Gadu, da sama mu taigi en taki go, da i taigi den taki mi Gadu, papa, tata, mi de. Ya, a de, a wan di de, èn a wan di de fu kon. A de a Alfa anga Omega, a bigin anga a kaba. Haleluya. Haleluya, Almakti èn Tego, Gado lobiwan. Meki un tan na mi baka anga wan begi. Kan begi, poti a wortu na ini ana fu Masa. Meki a no go lasi, wi e kofer en a ini a santa bulu fu a manpikin fu Yesus. Haleluya. Gado, gaantangi fi yu fu a wortu di yu ben gi wi tide, di yu ben gi mi enke yu disi nekti fu ben tyai fu paati anga mi baala anga mi sisa. Gado, mi gi yu gaantangi, mi e biibi taki na den wortu san yu ben poti tapu mi tongo di yu ben gi mi fu mi taki. Mi e howpu dati na den mi taki, èn pe mi kan misi, pe mi meki wan fowtu, Papa, mi e begi paadon. Ma meki a sa de kiin a ini wan sama yesi, gi a ini wan sama ferstan taki a no de mi, ma a de yu libilibi wortu, bikasi na yu na a wortu, Papa. A wortu de yu, Papa. Meki yu wani pasa, meki a de enke wan froktu, meki a skrifi na a tafaa fu wi ati, Gado. Papa, enke wan buku di wi sa opo ala dei na ala dei fu wi libi, dati wi e go leisi en baka fu taki nanga yu. Gado, ibi pe wi sa opo komoto fu go momenti ya, Gado, kon anga wi, de anga wi, Papa, bikasi yu a wan Gado di abi langa pasensi anga lobi, yu e gi paadon. Èn fu di yu e gi paadon, yu e sori san na lobi, yu e sori san na tuu. Moses ben aksi yu taki, fa mi o du sabi taki yu abi piisii anga mi? Èn yu ben sori en taki yu abi piisii, yu ben teki pe yu ben mu teki gi en. Gado, den peesi yu taki a ini wortu taki, ibi peesi pe den pikin fu yu saka den futu, na yu gi den, na yu poti den ape fu du wan sani, wan sani mu feni den peesi de. Da Gado, meki a wortu fu yu ya kisi bigin nen baka tide. Gado, meki a de enke wan kaakiti gi wi, meki a de enke wan nyanyan di wi bee sa fuu taki fa wi yee en ya, a de wan kaakiti. Aluwansi a satu, ma sani de a ini, sooto de a ini, Gado, di wi sa opo fu go moo faawe. Papa, libi de a ini di wi sa teke fu libi anga en ala dei fu wi libi. Pe un ben e feele dati wi no sa feele moo taki yu de anga wi. Bika ala pe wi e go na yu de a fesi, da wi de a baka, a ini a nen fu Yesus Kristus fu Nasaret. Haleluya. Amen. Amen. Meki Gado blesi ibiwan.